vez más tú te volviste a alejar. ¿Será el final o debería intentarlo? Te fuiste y yo nada tengo que objetar. Mañana ya podremos encontrarnos. Se oscurece la vida cuando alguien se va. Siento que este corazón se vuelve loco de atar. Y es que por primera vez perdido en el bosque estoy. Todo es confusión si no estás. Te guiaba a tu hogar y ahora perdido estoy yo. No sé por qué camino tú vas. Perdido estoy. Hasta hoy llegar a ti era la cuestión. Nunca pensé si debía entrar en tu mundo. ¿Quién soy yo? Si tuyo no soy. ¿Dónde estoy si no estamos juntos? La señal.